Pathien hin a hringna pek che, ama thawka hringna pek che hi hremhmun fe dingin a siem nawh. Chuleiin chun hnam chi tin khan anmani sakhuo sem ta sien la chu khawvela hin sakhuo a buoi dam naw nih. Ta social problem ei nei hai po po hi i Zo sakhuo hin a chingfel thei bik tak tak ding am a nih? Hnam kha Pathien thu a i ngai tak tak naw chun i hnam hi siem ṭha naw ang tih. Rannung po po khawma vawisun hin an sakhuona angin an hram zing a. Eini chu ei sakhuona an hram thei tlat naw. Mi sakhuo, mi saphulin vawisun ei ram a tlan leiin, ei ram ei tlansan vawng ta leiin, ei ram a sie ni ti. Ṭul le ṭha chungchang thu ei zuk hril a khan, entirna dingin question pakhat chu, mi pakhat hin ṭha hman der loin suol lo thaw ta char char sien la maw. Suol tinreng ei ti, mi suol tak tak ei tam a nih khawvela hin maw. Hi tuin entirna dingin, eini ei Lalhnam sakhuo hin chuong mi chu mi suol tak hi lo um ta ang sien la, ang sien la ni chu, ang sien la. A thi phat le a thlarau Kristien tukvera chun hremhmuna a fe ngei ngei ding a ni chu maw. Kha kha ni chu, hremhmun le in le vanram ei nei a ni chu. A le tuta eini ei pi le pu hai khan hremhmun kha an nei a ni, an ngan le pilral ei ti faisaring maw. Tuta Kristien hai chun vanram ei ti suol um ta nawna hmun tieng chi deu thi hnunga ei la fena ding ram kha maw. Pilral ei ti kha vanram le inang thei ti hi mana lai kha thi hnunga ei fena ding ram kha ni chu. A suol le a ṭha hai hi maw. Ṭhe in ei um ding am, an nuan le. Ṭhe hran pa chu lo ni renga, pilrala um vawng ding em ei ni ei ti ni hi mana chu lai vel tak chu. Ei la zuk hril fie nawk ding. Le kha lai kha, tuta in dawn dan chu, i zawna chu. Mihriem kha lo suol ta viu sien la. Lo suol ta viu sien. A dam suol. Chu chun a thi hnunga thlarau chu khawlam a fe ding. Pathienin khawvela a mi siem ṭantir. Mihriem po po a mi siem a. Maw, ama nunna mi pek a nih, Pathien nunna. Pathien hin ama hringna, i ti, i ti. A hringna mi pek hi, meidil amanih hremhmun amanih fe dingin a mi pek naw chu. Hi taksa khawvela suol hmangtupa hi, a dam lai ngei a sik ding a nih, a suol man chu. Maw, hnuoia hin rinum, rimsiin a um ding a nih. Rimsi chu ti a ti, rinum deuin a um ding a nih. Hi hnuoiin a hrem vawng ding a taksa. Maw, ama ta ding a suolna lei khan khawvel hi inhawiin hmang naw hrim hrim. Chun, chu lai chun a fe ding a nih ti kha zuk hril dawt thei bik a ni naw a. Maw, an dawnna ching tak, dan ding tak chu. Pathien hin a hringna pek che, ama thawka hringna pek che hi hremhmun fe dingin a siem nawh. Chu chu kan ding dan ni tak a nih. Maw, hremhmun amanih meidila fe ding a mi pek nawh. Ok. Chu chu hremhmun chu um naw tawp a. A ni a le. An le, mithi khuo ei ti mani pi le pu hai maw. Mithi khuo. Kha kha vanram ei ti chu a pialral ei ti. Kha kha chu um chu um a nih tina ni chu. Maw. A um a. Pathienin a hringna mi pek hi, hi khawvel taksa hi hringna a bo phat phat. Maw, ama kuoma fe. Chu chu le. Chu lai tak chun, Hindu hai le inang nai hung nei an ta. Mithi khuo, mithi khuo pi le pu han an lo ti a maw. Hi mihriem hringna a tawp char hin mihriem hringna, mihriem chu a boral thak ta. Mi ro chu na ke ta ti, ni chu na man e suolna tinrenga lo suol pa kha. A suolna ra khan a dam sung ni sik char char a ta, thina chen a sik ding. A thi fai tawk a ta ni. A thi fai tawk a ta ni ti kha kan pawm a maw. A eng naw a um ta naw reng reng, a tuor ding a, a lawmna ding khawm um ta naw. A thi bo hmang hmang. Hringna pahni nei, nunna pahni nei, khawvel nunna le thlarau nunna nei khan. Khawvel nunna chu a thi hun a A boral der. Kha kha, a boral der a. A mihriem nina chu sui ding um ta naw reng reng. Amiruokchu Pathien a hlawsamna chu ama tieng panga a thil thaw suol ra a dam lai nia a sik a kha. Pathien khan kha thaw ding khan an piengtir naw zing laiin, a thaw tlat ta leiin, ama na thaw ra a sik a. Pathien tieng panga amiruokchu a chanvo chu, ama Pathien hringna chu khawlam ama le ama chu hremhmuna inde hawn a ta. Ama hringna ngei kha ei a pek ve a nih. A thlarau chungchang khan chu a boral ve naw a nih. Ken Hindu sakhuo zuk hril lang lut ta, zuk hril ta inla maw. Mi tam takin Lalhnam sakhuo hi nature le hi zu le va maw, annawleh thing le hlohai le inzawmna ṭha tak a nei a ni chu. Ramsa khawm ni sien la, thing le ruo maw, vadunghai chen humhimna hi Lalhnam sakhuo hin a um a ni chu. Kha kha Pathien biekna anga inngai khawm a nia maw, video hmasa khan ei hril ta kha. Tuta ka hril tak chu, Hinduhai khun an sakhuona poimaw karma ti um a, nakie ta suol i thaw chun chu a rai sik ding. Kha kha karma, thonawkna reincarnation an nei a maw anni khan. Eini chun reincarnation, piengnawkna hi chu ei nei naw a ti rawh. Kha kha Hinduhai le inang nawna hei sie ta inla maw. An le Hinduhai le inangna iemani a um a nih ti chu an hriet thei a maw, kha ngai kha ei la zuk hril ding. Hindu sakhuo le inangna hai hi. Hindu sakhuo hi kan inchuk naw a, kan hriet rak naw ni chu. Maw. Okay. Chuleiin chun Hindu sakhuo le kan inangna lai khawm zuk hril ding bik chu kan hriet chuong naw a. Kan ding dan kha a lo inang a ni chu, a inang a ni naw. Zuk hril sei zau met inla, Christian le Hindu hi a lo inang rawn lem a ni chu. A ni. Entirna zuk hril mei mei ta, Rama a nuhmei ding chu Sita a na. Maw, Sita a nei ding khan nula thienghlim, nunghak thienghlim a ni, an test-na chu meipui an sep a. Meipui a feng a ta, a kang ṭhak naw chun chu nula thienghlim ni a tin tin. Chu chun Sita chu zuk lawn ta, a kang ṭhak naw. Chun Rama chun an nei ta ni chu. Hinduhai ka zuk hriet ve sun zuk hril ka tih. Chu chu thudik a nih, lekhabu khawm en la hmu in tih. Christian-a chun a Sadrak, Misak, Abednego hai kha meipui an thlak a, kang ṭhak naw, an rim, meikhu rim khawm an nam naw an ti. Thawnthu ta lan an ang tho a ni chu maw, deu hlek a. An comparison chu. Oh, comparison lan ang tho a ni chu. Maw. Hi taka Sadrak, Misak, Abednego hai meipui chunga an lut a, Pathien a veng him a nih ei ti kha sermon ropui tak a nih. Ana chu Hinduhai khawm lo nei tho a ni chu chu. Maw, a tukpui ti lei ti maw, an ang char naw deu a chu ana chu tukpui ni meipui ve ve tho. Chuong ang deu chun Christian sakhuo, eini sakhuo hi. Tuta mi dawnna tak kha ka zuk hril tum kha, ka zuk theinghil nawk met a. Oh, in kha te ni an angna hai. Oh, an angna hai, oh. Chu lai chun keini chun Christian sakhuo le, ka ti Hindu sakhuo le Lalhnam sakhuo hi an angna hril ding kan hriet naw a, zuk hril nawk naw mei lei ta. A lo inang pal a um chun hi, khawvela thil siem po po, Pathienin a siemhai po po hi iengtin am ei hril ding, ang khat vawng ei ni ti zuk ti inla chun naw deu a na chu thlarau an nei naw a maw. Pathien mi hmutirtu vawng an ni ti lei ti. Pathien mawi zie am a ni, siemtu mawi zie am a ni, aw. Chu mi hmutirtu na ei za ding a nih. Ransa khawm ni raw se, ei fak mamaw bak chu zuk that a, zuk thaw ding a ni naw maw. Chuleiin chun khalai kara chun Hindu le inang ngai hril naw. Christian-hai hin an nan taka chun an lo hriet chieng a ṭha an ti lem am a ni Hindu hi. Maw, Hindu le, Hindu-a kan umin ṭi bek bek a. A ṭha lem ding a ti a, maw. Chu lai tak chu, Hindu sakhuo le inangna ang ti chu kei ngaidan pha zuk hril ve vak ka nuom a. Entirnan sakhuo Hindu khawm ni sien la, Muslim khawm ni sien la, a tu tu khawm. Inangna chu sakhuona zawna Pathiena inthoka suok an nina a inthoka hang en chun, ei zuk ti ang chun an sakhuona kha ei van chu naw leiin. Amiruokchu a lo hrihai chun, Pathiena inthoka suok ei nina nana chun, anni hung Pathiena suokhai chun kha kha lai kha inangna chu a um ding a nih ti chu ka ring dan tawi tein. A sakhuona chu in inang a kha kan inang ti ang, hang ti tak lem chu, zuk hril dan ding ei hriet naw a, amiruokchu Pathien a inthoka suok an nina nana chun kha lai kha inangna mual mual chu kan lo nei ka ring ti thu kan hril. A ni tho e. Sakhuo po po hi, hienga a chunga inthoka zuk en chun a ṭha tlangpui a. Ana chu, hi a basic ei lu pha pha le an dang zie hung hriet ta na maw. Chu lai tak chun sakhuo ei ti khan, keini chun hnam sakhuo kan fepui lei khan. Hnam dang sakhuo kha kan inchuk rak naw ni chu. Ana chu Kristien a inthoka lo sei lien ei na, lo ṭhang lien ei na. Kristien thuring dam a ni, Bible am a ni chu thui deu chu a mi fan ve chu um tho ni. Ana chu tuhin Lalpan hnam sakhuo a mi kei dawk ta. Ei hnam sakhuo ei lo pengsan a. Maw, ti kha, kei Lal hnam hung din dawk dan chu a ni la. An le, tuhin a thuring ti ngawr ngawr kha chu la zuk fesan met ta inla maw. A practice tieng pang. Lal hnam sakhuo hi ka lo practice ding ni sien la maw. Iengtin am ka ṭan ding ti chu. Ti chu, tuhin a hrana in register a maw. Lal hnam kan ta ti namnghetna ti vel iengtin am rituals maw. Hang hai iengtin am ei thaw hlak tuhin member thar an lo hung lut ding ni sien la maw. Tuhin tuta inthok chu Lal hnam thar kan ta. Ding kha khan Lal hnam sakhuo kha a hung practice ṭan ding an ta chu ni tin. Khang lai vel khan iengtin am hril nuom em? Chu lai chu Lal hnam chu nang khawm keini hmu dan chun Lal hnam vawng. Maw, Pathien a inthoka suok, Pathien siem ni lei khan Lal hnam ni el. Ana chu Hmar hnam am a ni la, Zo hnathlakin a i hnam fe dang kha i practice ta, ka Lal hnam a hung mal ding. Kristien ni naw ngai phawt tina ni chu. Kristien ni maksan ngai phawt tina ni chu. Kristien sakhuo i maksan phawt. Hindu sakhuo ma hung maksan a. Ka hnam, ka hnam maw, ka sakhuo. Ka hung vuon a ni ti chu. An le, Kristien ni zing pum siin ei hnam hi kan hnik viu thei tho an naw maw? Thei chu thei tho ka ti. Ana chu a tlun tling dawn chu. Tlun tling lo. Chu an le, tuhin tuta Zo sakhuo hin maw. Khawvel sakhuo a ni thei dan lampui a um an ta chu. Video hmasak khan ei hril ta, indikna le tlawmngaina hai maw. Khuonuin ṭha a ti anga maw. Min hringnun a khal zing chun chu Zo sakhuo a ni ei ti a. An le, ieng ang chi nam hi hi Zo hnam po po haiin sakhuo dang neka hi sakhuo hi ei hnam sakhuo maw, ei renga ei ṭhatpui amani, ei hnam le, i mi ti ding economic tieng khawm ni sien la maw, political tieng khawm ni sien la, ei ṭhatpui thei dan lampui vision a um thei a ni Zo sakhuo hin. Zo sakhuo hin ei hnam bil ta ding chau zuk hril phawt ei tih. Tuhin zuk hril inla, Mizoram-a khun zuk thlir phawt ei tih, a hmasa takin. Pawl iengzam a um? Kristien sakhuo rau rau khun pawl iengzam a um? 100 chuong a ni. 70 le ti a ni, a hung ta khan. A reng chun chu 100 chuong a ni. Chu ei ṭhe dar vawng a ni chu. Bible khan a mi ṭhe dar vawng a ni chu. A um dan tak chu. Inthuruolna um ta naw. Inthuruol tak tak thei naw. Presbyterian-in kan thuring an ta, UPC-in. UPC lem chun chu Presbyterian hai chu vanram kai dingin an ring le. Maw. A mi ṭhe dar dar hi a rapthlak taluo Kristien nasa. Presby hai khawma ring chuong lo. Oh, ring chuong lo pa. Fimthu an hril a. Pa pakhat, pastor pakhat lem chun UPC hai vanram an kai chun chu, Pres hai chu khum nawk vawng. Dam an ti ri chu. Chuleiin chun tuta sakhuo hi khawvela hin, tun, entirnan hi lai Tuiṭhaphai ringawt khawm zuk hril ei tih. Hnam, a ram, maw, mani hnam sakhuo a um naw lei, Pathien, Isu biek lei chun chu biekin iengzam a um a. Maw, entirna mei mei zuk hril inla, ngaihut ding khawm a um chuong naw. Hi va EFCI amani, ICI amani, Salvation amani, UPC amani, ei hril ang khan. Ei lawi tlang thei lo. Ei zuk hril tak tak chun chu ei hnial el ni. Maw, ei lung a sen vang vang a ni ti. Ana chu hnam sakhuo Pathien lal hnam an thawk an chun mani hnam seng. Maw, mani hnam seng sakhuo a zuk nei inla chu buoina ding a um a ni chu. Tuin khawvel en inla hi, Muslim sakhuo le Christian chu ui le kel. Maw, Hindu khawm ni ti ni ti. Hindu hlak chun Christian hai chu tu hun, BJP hai, RSS hai ti lam chu mi suk mit an nuom zing a ni chu. Ana chu hnam sakhuo a bitu hai chun mani hnam seng sakhuo, lal hnam hi khawvel pumpui sakhuo tina san chu, eini tuta lal hnam hi kan hnam a nih. Ei hnam sakhuo ni chu. Ei hnam sakhuo chun inṭhedarna um naw hrim hrim. Chu chun hnam chi tin khan anmani sakhuo seng be sien la chu khawvela hin sakhuo a buoina um naw ni. Kan tina ni chu. Khawvel po po hin sakhuo pakhat a nei sien la chu. Maw, mani hnam seng hi, mani hnam sakhuo seng hi. Um sien la indo, sakhuo leia indona um naw ni. Chuleiin Pathien chu chu ei a hung tlung theina ding chu ei ngaituo. Ieng tin am ei hril thei, ei thaw thei chu thaw a. A telpuia tu chena, lal hnam sakhuo ka hriet dana chun maw. Kei ka mimal lo analyse dana chun. Hi wa a doctrine, a Pathien le mihriem kar relationship nek hin maw. A social zawng hin a len lem deu niin ka hriet a. Hi hi ka assumption ti ding am a ni, ka ei ruot dan hi a pel deu am, an dik in ti ve am? A san ka zuk ti tak chu maw. Tuin Christian sakhuo hin Pathien le kar hi a poimaw taluo ni chu. A poimaw tak ti thei ni chu. Na khita formula ka ti ang khan. Pathien le kar inzawmna inthawk khan a ra suok chu. Ṭhen le ruolhai kara khawtlang maw, hang po po kha hung ni ding a ni chu. Hi lai pahni kar kha a fel naw fat fat le khan a buoi vawng angin an lang a ni chu. Hindu, Christian sakhuo chu maw. Leiin tuta lal hnam sakhuo tu chena ka hmu dana chu, viewers hai kha, soisel, a bikin a mi soiseltuhai, tuta inpawlkhawmna kan thaw a, Hmar Free Speech, lo soiseltuhai kha pakhat inchah nuom cheu ka nei a. Tu chena chu, Trinity thuring hi, thuring lai chu indik taka ka la ngai a, ana chu, iemani tia lal hnam hai inthawkin an mi convince vieu ni chun chu kei chu ka tlansan ngam a nih. Camera hmaia ka hril cheu a ni chu. Ana chu, ka hril chieng phawt ngai tih. Le tutin, nakita kha hril a zuk hril nawk inla. Social tieng pang hi a focus nasa em em a maw lal hnam sakhuo hin. An le, tuhin khawvel hi Christian tukvera inthawk chun buoi ding reng a ni chu. Mihriem lungril khawm hi 100% ṭha thei lo ding khawpa suol a ni chu. Maw? Anga thlarau mi ei ti hai khawm, iemani tawka chu inkhina hmawl pakhata chu, suksuol ei la nei tho tho a ni chu. An le, tuhin, a za a za ei ṭha thei si naw chun chu buoina ram a ni zing tho a na maw, khawvel hi. Tuhin Zo sakhuoa hin, tuta social problem ei nei hai po po hi, Zo sakhuo hin a chingfel thei bik tak tak ding am a ni, ti question a um a ni chu. Hi lai hi, iengtin am? Chu lai tak chu indon direct taka zuk indon kha, thiem an taka hril kuol hret ngai ta. Tuhin entirnan, hnam sakhuo. Maw? Hnam sakhuona tum tak chu. Tuta, iengtin am ei zuk hril ding, Pathien ring naw, Isu ring naw chun chu vanram kai thei naw ti dam a ni, Christian ram a chu. Keini chu Pathien hnam, i hnam ta ding la tir che a. I hnam ta dinga i hringna i hmang kha. Maw? Huop zau lem ei tina ni chu. Christian sakhuo nekin. Oh, huop zau lem e. Tu hnam, i hnam hril kha, i hnam kha Pathien thu a i ngai tak tak naw chun, i hnam hi siem ṭha naw ti. Tu khawmin hel dam an um a. An inṭhe zung zung el a nih. An hnam number one an si naw. An si naw. Mani ṭang hma, maw? Hi van ṭawngṭai a, hi van ṭawngṭai Pathien kuoma chun an hnam vawng ṭawngṭaina Christian ram an thawk a thlir chun. Ana chu hnam kha number one a um naw leiin inṭhena a um tei tei ni chu. Chuleiin i hnam hi Pathien thua I hnam poi hril chun chu Pathien poi hril, poi tawk i nih. Chu chu an ni tak tak naw chun, Kristien ram inthok chun entirnan biekin a ṭawngṭai a, khawla mani Bible tiem a, in kha kha lai khan i hnam ta ding hin a ṭha pum lum thei naw tina ni chu. Isu le hung fak ruk a ti dei ti. I te mei zuk hril ding, hmut ding khawm an chuong naw. Ei ṭawngṭai zing a, Isu ei biek zing lai khan ei fak ruk tho a ni chu. Maw? Hnam a ni chun chu, i Pathien biekna chu indikna, ringumna. Officer pakhat i ni ta, fak ruk ding ka hung thaw che a. Hi chu ka fak thei naw. Ka Pathien biekna ni. Maw? Hnam kha a number one naw chun chu, ei ram ei hnam hi a ṭhat dan ding a um naw hrim hrim. Hnam ei ching sing a, hnam dam, hnam hi number one ei sie phat phat le ei hnam chu changkang. Ka hnam ka ram. Oh, number one changkang, ni chun chu. Oh, changkang. A dang po po kha chu automatic in. Oh, automatic. Thei ding tina an ti maw? Yeah. Chu ka zuk ti theina ding tak chu, a siemtu Pathien tieng panga inthoka chieng kha ngai a ni chu. Chieng naw lei khan mani ram le mani sakhuo hnam ti khan an chieng thei naw a ni chu. Chun lal hnamhai chun Pathiena inthoka hnam hi pieng suok, hnam ram maw sakhuona hi a pieng an ruol an ti hi kan chiengna inthok khan ram phatsanna, ram uiresanna a pieng thei naw a ni chu. Chun Kristien ram chun Israel ram khu a chang tlang ta maw. Israel ram kha chawimawi ta char char a, a ropuina khawm vawisun ni chun sermon ropui tak an hmang zing a. Ei ram an tlansan dei, an hriet fuk naw reng reng an chu. Ei ram ṭhatna ding khawm an hriet fuk naw. Khang kha a lo ni leiin tuhin chu lal hnamhai chun Israel ram chu ei ram, ei Pathien thu, ei hming a chuong naw reng reng, tlang mi hming khawm a chuong naw reng reng. Israel char char, an hnam khawm hnam 12 a hril char char a maw. Hang khan an ram ropuina le an ram hausakna khu Bible chun record tak a nih. Ei ram a chang thlang naw reng reng, chu lai kar lo chun Pathien mi pek a nih ei ram hi. Ei hnam khawm Pathien mi pek a nih. Ti ei sakhuo ngei khawm Pathien mi pek a nih. Rannung po po khawm a vawisunin an sakhuona angin an hram zing a. Eini chu ei sakhuona an hram thei tlat naw. Mi sakhuo, mi saphunin vawisun ei ram a tlan leiin, ei ram ei tlansan vawng ta leiin, ei ram a sie a nih ti hi lal hnamhai kan thlir dan. Chu, lal hnam sakhuo hi i hma tieng peia Zo hnathlakhai po po sakhuo ni thei sien la chu ei nuom lai zingin maw. An le hi sakhuo hi mi po poin zawm hai sien la tieng khan plan iemani, iemani ti ding strategy maw. Ti ding iemani hmalak dan ei nei a ni, iengtin am hma ei lak reng reng le. Ei lak hlak a ni iengtin am a na. Hmalak dan rak hi kan nei rak naw a. Hi kei di zuk ti lei ti. Khawvel thila chun chu, mi harsa te te. Zuk thaw dan ding ti lei ti khawvel ropuina tieng chu sun ding khawm nei lo kan na. Hang hin keini chu lal hnama Pathienin a mi siem ding um tak kan um tawp a. A dit hai le a nuom hai ta ding chun kan inhawng zing a. Chun number intiem rak khawm hi kan nei naw a. Oh. Lal hnama kei ka ni an hung ti chun lal hnam a ni na. Chuong chun hei Manipur lem chun hmalak dan kan ei nei naw a hi, ei pasalṭhana hi puithiem a na. Ei pasalṭhana. Zuk thaw rak dan ding hi chu a vang ang reng khawp el. Lai chu keini nek hman hin YMA, HYA ti hai hin hi Pi le Pu Nunmawi maw, nasa taka an hung ur pek in ti lei ti. An hung ur ṭan hin hi kan rawngbawlpuia kan ngai a nih keini chun chu. Kha kan rawngbawlpui kan ngai a, kohran ram khawma hnam puon chu za chu ni chun sil ding ti hai maw. An hung rawt ta hi. Hi ngai khawm hi kan rawngbawlpui kan tirko len ti ang deu a. Ngaina lungril kan nei chu hnam ṭhuoituhai sin an ta tlat lei khan maw keini chu kan van zep thei ta naw ta chu. Kan thei ang tawk tawk kha ang kawng an ṭhahnem ngaina chu kan nei a nih. Kha kha lampui kha. Chu chu kan rawngbawl ti inla, kan ngaiṭhatna le hma kan sawnna kan lo hmu dan chu, kan lo thlir dan chu a ni ve a ni chu. An le, Christian sakhuo lo um tahai hi, Christian sakhuo tlansana maw, Lal hnama hung lut hi thil awlai chun ta naw ding a na tu hin. An le, Lal hnam sakhuo hin ei convince thei dan ding chun maw, kei ka hmu dan a chu. Sakhuo reng reng hi an khina pali um an tia philosopher haiin maw. An ṭan dan, a umzie maw, le hi a ṭhatna hai maw, le a tum ram. Hi pali hai hi an mat thlap a ngai a nih. An reng hin inkal um ṭhak loin an dawt in an mat a ngai a ni chu. Kha le khan, kha kha test-na tukvera ei thlir chun chu, Lal hnam sakhuo hi kei ka hmu dan chu research la thaw hrep chi niin ka hmu a maw. A la puitling tak tak naw ka ti nuom a, ka ti suol deu ding am hi lai hi. I mana, a puitling tho ta in ngai am an nuom le. Nia. Hi lai tak, keini chun puitling a kan ngai a. Ana chu, ei ti ang khan hi. Lekhabu khom kan hau ve ta ni. Nunna thubu khom a khan kan nei a, Bible ni ta lo. Maw, hlabu khom hi tam deu kan nei hla khom. Chu lai tak chu a nih, i zuk hril chu an dik. Ne khawvela research zuk hung bei sien la, maw, best tak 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 a um am ti ang chi deu kha. Chu lai tak chu ni an tak ve khawp el a. Mi thiem, khawvel thila khom mi thiem ni a ngai a. Maw, hrietna, hi Naga hai lem khu chu zuk hril inla, zuk hril sa met inla. An professor hai dam khun an hnik phak a ni chu. An hnam sakhuo. Ti lei ti. Lekhabu khom ṭha deu deu an nei ni maw. Keini hi, Zo hnathlak hai hi a bik takin Christian-na hin an hung chien a ta. Ei mi thiem hai khomin hre deu sien la khom, inhnik tum sien la khom Christian-na an baw hne ta lu lei hin. Puitling tak tak anga tuta i ti anga zuk bel ching tak tak ding khan. Mi thiem kan la tam naw a. I ti lei ti lekhabu ṭha khom kan la nei bek naw a, zuk ziek a ṭha deu a zuk, inkhata zuk study tak tak na ding chu kan nei lo. Ti chu keini khomin kan la pawm zing tho a. Chu chu ka hmu dan han, hmasak video khom khan kan hril lam met ta. Tuta Lal hnam sakhuo ziektu hi tlangpuiin Pu Rorelliana a na maw. Hi, ama indin a ni ei ti thei a ni, i mana hi lai a sakhuo hi. Ama inrawina hi Zo sakhuo hi ei hung phur dawk a na maw. Kha lei khan, mi thiem research thaw ama le thawpui thei ding maw. Hi chu kei ka hmu dan chu ei la ṭul nin chu chu an dik, chu chu an dik. Chu chun a social kha chu a ra suok lo ni ta chin la maw, khawtlang thil sakhuo a ra suok ni sien la. Hi wa a basic, a formula pa kha. Pi le pu hai lo nun dan, hring dan maw. Pathien le an inzawmna thing ting chu nasa taka research thaw chu ṭul leiin ka hriet a maw. Hriet nuom khom lo ma ti ka ring. Hma tieng pei a khom. Chu chu poimaw khawp el, kei khom ka ngaituo nasa hlak a maw. Hi lai tak hi. An dik char chun chu nia, lekha thiem amani ti, mi thiem deu deu hai. Ka lekhabu dam hi, keini chu ei hril dawk dan khom ei thiem naw na maw, ei thiem, ei lungrila um kha. Tuta ei puithiem hai khom ni raw se. An zuk hril a, zuk hril fie char char na ding kha. Lekhabu ṭha khom kan la nei lo a, lungrila ei hrietna kha a ni la. Chu lai tak chu i hril chu poimaw khawp el. Tuin Pu Rela, Pu Rela an thawk, Pathien a kei tho ti lei ti. A kei dawk la. Hnam sakhuo a poimaw zie a zuk, a ṭhui dawkna an thawk a hi thuthlung hung chu ni tak a nih. Pu Rorelliana khom a lekha ziek an thawk hin ama hi chu nationalist ei tia, hnam inhnik maw. Hnam inhnik a ni a. Chule inruol pei chun sakhuo khom an hnik bawk a ni chu. A khawtlang a zuk en khan, ka hmu dan a chu maw. Buoina hmu a. Tu mihriem pawt pawt hin ei nei vawng a nih. Ei zuk ei ngha vel chun buoina ei hmu. Buoina kha a san ei zawng a. A san kha iengtin am, kha buoina kha thawi dam ei ta maw ti kha. Kha kha um a ni chu. Kha leiin hnam an hnik bek bekna khawm kha niin ka hriet a maw. Danglamna riau kan nei a nih. Ti lei te. Tuhin Kristienna rama chu, tekhin nan, vawizan a man hun ka nei ding a mi lo ruot ta. Bible-a hin a marginal tieng zawng maw, a hang a zawng khawmna sermon-na ei lo thaw hlak an chu. Ei ni awm sawt tak lo hmang ve ei nia. Amiruokchu Lalnam rama hin Pu Rela thu hung hril dawk naw khawm hi ni sien la, an nawlkal a hril dawk naw khawm ni sien la, an dawk ta khan chu inhril tuo lo khawm khan, Burma ram ni raw se, Mizoram ni raw se, kha thuthlung hmun khata kan tla lut tak. Sermon a fe tlat a nih. Boruoka inhriet ang el hin. Chuongchun Pathien thu hi kan khal dan an chu. Mak tak a ni lai hi. Chun tuta zuk ti dang deu han. Kei khawm ka beidongna ve chu a nia. Pu Rela hi a la dam a. Hin lekhabuhai lan sut thei a. Chun a sermon hai khawm hi ka tieng deu khan, ama hi lo um naw pal khawm ni sien la, hi thuthlung hi chu a ngir suok den ti hi chu kei ka hmu dan, ka thlir dan an chu. Tekhin nan Pu Zathangvung kha a hung thi ta chu. A hung thi kha, a hnung lema reng reng kha a suitu ding tin la, ama sermon ang tluka maw, sermon nei kha an um thei naw ning ti lei a demtu an loin. Aw, ieng lei am ni aw ka ti. A vui ni tak ngil ding kum khan kei chu ka lung kha awi rak naw, a dik dek a ti. Pathien thuthlung pakhat lo phur ve lei khan, an tlasam takin hun an hmang an chu. Khang khan, a boral ang khan a um el a. Pu Rela chu ka ngaituo a, Mizoram tieng khawm ama ang tluka, ti lei te, sermon lekhabu siem thei po khawm hi an suok ve nawk tho ta. Chu lai chu ka ngaimawna pakhat chu ni ve tho ta. Chun tuhin Mizoram khun university dam a hung um ta. Hung thaw research chu la hung bei an ti. Ti chu ring dan ka nei a kei. Entirnan tuta a ni a tung chu keini ṭhangthar Kristien inthawka lut kan na. Kan hnik dan amanih, kan thu hmu dan hi fie deuva zuk hril dawk dan hi kan la thiem taluo rak naw ti lei ti maw. Ana chu entirna Taitesena hai dam, Vanapai ti ei pasalṭha maw. Khanghai dam kha Isu, entirnan Kristien ei ni hma deuva um an nih. Ei hnam nun kha a ṭha taluo ni chu ti. Maw, kha kha Pathien thu vawng, Pathien a pek vawng, khuonu a pek vawng a ni chu. Kha lai kha, tuhin mi thiem deu deu hung suok an ta. Kristienna hin a mi la inkhat taluo lei hin kan mi thiemhai amanih, khanghai kha a suitu tak tak an sui ngam naw ni chu. A ni dan tak an chu. Kristien iengtin am ei ngam zie a suksiet dan. Tienlaia ei pi le pu a Pathienin sakhuo hnam, sakhuo mi pek ina pek khan hnama a sukṭha lem am kha kha mi thiem tak takin hung thaw sien la chu, tu khawmin an zuk hril chun chu Mizoram amanih khawlai khawm ei kan thu hi hril inla ṭha ti vawng an tih. Ana chu pakhat an pawm thei nawna tak chu Kristien kan ni nawh ti lai tak kha, kha lai kha a buoina tak a na. Ana chu kan hnam thuthlung kan hril hin i ta dingin pawi pakhat mai hril nawh. Pawi pakhat khawm kan hril nawh. Maw, Hmar hnam ta amanih Zo hnathlak ta dingin pawi kan hril naw hrim hrim. Kan thuthlunga hin. Chu chu kan hril hrim hrim. Nakie ta research kha chu a poimaw ka ti khawp el a maw. Entirna dingin ei pi le puhai khan Zo sakhuo kha an lo practice zing laia Kristien an zuk innghet pa kha maw. Tuhin entirna dingin mi tam tak hai khawma a buoithlak an ti metna ding san nia ka ngai a ni chu maw, tuta Lalhnam hi. Ei pi le puhai khan Zo sakhuo kha an practice zing a, an pi le puhai an ni hma maw. Hai khawma ṭha taka an lo vawng zing lai an tuka Kristien sakhuo an zuk inlet khan maw. An inlet a, kha kha tuhin eini a ṭhangthar deuhaiin, kha kha phur dawk nawk ei tum a na. Aw, chu chu lai. Kan pi le puhai hrietna kha tam tak an hmang ding an ta chu tu hin. Aw, ni e, ni e. A bo rawn ding an ta. Kha le khan i research thaw a maw. Tam tak, a bul a formula kha hei ti nawk ei ti. Kha tieng pang kha chu ei la suk dik mek ngaiin ka hriet a nih. Nakie taka tieng khan. Iem an tia, a mi convince viu, a mi hne viu a. Christianity neka indik lem a maw. Ka hriet a ni chun chu, kei chu kan let tawp tawp ngam pei a nih. Ka lungril hi khang kha ka na maw. An le, kei chu khang khan inlet ngam ka ti ka tina. Tuhin Christian sakhua Trinity thuring ngeia lo convince tang cheu ni lang in inlet ngam ve ding. Oi maw. Keini chu inlet thei kan ni ta. Pathien phat. Kan umna sa khan a, Christian a inthoka um ṭhang ding kan na na chu a lo ni naw zie khi ta ei um ta lei khan maw. Ale 30 minutes lo ni nawk ta, tun break. Ni raw se, ni raw se.